arkoi thong keparni dunang ne pu EPSLC ame pu sarjai ka tharpen udullo labang so puthak karbiang long adang hor chudutlo kathar saraphan ni mehno no tipu tum tadulo je karbi tang te karbi lasuka chingru malong dunang ne oke jokche pasi EPSLC ame pu jai kathar saraphan uponno sila ku pisi ke punang kok ma labang solama bangke ilitum jining vet nai labang solam ke puponang kok artikel hello kaprek asongja atuma phan ki pudamji alamawe bonta lit songrong phar ake hai alangli kar jap asai pen alangli kar jap pen iklem akam kichun ilitum theklongli nanne pakek hak lapuson dokok osi EPSLC tu bangke alangli phan kabisas si ahokelong le bangke tukong athema ilitum langdam sina lit songrong phar ke hai personally ke thang ka chelang selet alama bede personally ke alangli phan chelang selet ji alama be lapen alangli phan thang ke puji alam akama be sitame kheya farman karja palong bangsi alangli nan ekek nak lopuson ke damtang dukok aposi EPSLC asong tum bangke kabisas si bang dukok lo alangli phan bangke athema ke damtang ilitum langdam sina alangli ke chengsi 24 plus dolo halasut EPSLC awelang kathar sar hala daksi dolo las hala bangso prang hut EPSLC aweko 24 plus ke do hut hala bangso hut VGR apu tax tame council pan memorandum pilo water list apu tax tame water list keche ke biamen kang thana apu tax tame council pan memorandum pilo tapen karbi a traditional custom ateng pen village council apu tax tame memorandum pilo hala bangso hut lapen processions ta damlo peacefully pen damlo che song piglo che dan piglo wan ne claim lo siname CM tuliram rong hang ake haya bang claim klebor I derlo ang tin chipet hi pen claim klederlo pichun che derlo Guwahati High Court pen order one set anta halabang sahut kiche kibia amen waterless pen ing thanang ji new electoral roll councilors or slam nang ji pu sitame labang so akam stame CM tuliram rong hang keja BJP government atum claim klebor I derlo hamasi nang tela pusom lok ilitum chesong chot akam bang chungche ulotangte koson lo kemepo koson lo kechopo apulok lolonte aporan damjuji akai apor awe damjuji ane puke keche ke bia phai ke aniwang sinang ke batlo aniwang si ke wang lo aniwang silong le phelang nang ke chilo aposi CM tuliram rong hang phan latum keja a government ruling government pan kacholang lok kachoton lok pan ke ilitum rat akar iya ke mangason chepe pleng elo aposi non ke ilitum rat aparman rat akar I ke claim pi kar iya tumle ilitum party sengra election chipe hai ni piklo pupe plutang te CM tuliram rong hang kija tim kar biang long a government aphan lok ka choton ke ilitum mantuni ta kichunji aphan ilitum ming ke thia velu pusi EPSLC pe klang lo EPSLC seng det pen daga bangke ilit songrong phar ke hai tum bangke 24 plus chidu pu koklo lapen pu kathar sar tum bangke EPSLC do koklo amat lit songrong phar ake haya bang hala subut kanije kopila ili tumke election thunang ne election che dan nang ne ili tumke organization asong pensi ili tumke che song nang po che dan nang po ili tum la pensi claim nang po pichun nang po psi alang lihin pen abang kining jelo la si 24 plus de koklo amasi lapuson alang li 24 plus amen pen alang li election thuthe u rat angno ngjedet api alang li abang hala bang suhur ronga sarapan da pangrum ponlo alang li ronga sarapan da de ronga sarapan ka pangrum ke hala bang suhur EPSLC mai pu kathar saratum pen si pangrum lo pen ke TVDC village council ku TVDC da village council serwan ke usela suhur pulo hala bang so farman sta me hasu chesong lo sta bang claim ke delo api lit song rong phar abang ta ronga sarapan jalin lo TVDC traditional village development council TVDC labang so karbi akar char ajutang ting pen ke sengja pan alang li chesong lin lo na pen water list kang thanang ja puthak sami alang li chesong lin lo alang li organization asong pen si claim ji pusi alang li chesong lin lo claim lin lo lake misen lo udama thai velo sami aphi bange kopilo ko cheplang tu bangke alang li group atum an alang li pajirpur apet atum an bangke
council election kali hut bangke election ang thudun thailo halang itu election ang thudun thailo amat si haki juda bangke kupi ko son mapu election ang thudun election ke thul ka right do hok lo majok ta right sitame inut khayali dar pote alang ni chini nai polo jen ni election thudun lo plonte kumara vote si thakli kumara party a vote ni thakdun ji alang li chini nai polo samalang li election ang thudun lo la ke thur ku pia thela alang li khay aparman karja abang ku plonte tomat avut si thak ji ma bang kalang li chini nai polo akolang li chini po amat dag bang kalang li tunang thudun lo karbi avut si thak lo karbi avut si thak lo ala suhut amat EPSLC bang ke rem lap lo ta EPSLC tum ta khay aparman se ke claim lo kana ni chesong lo chedam lo alang li ma tha thek ni polo to bang political party si claim lo ta ni tum bang ke social organization na kam si claim lo to claim na bang ta pe claim na ni tum ta claim po aposi ni thudun lo te ni tum thudun lo te avut bang ke karbi avut se thak po tribal avut se thak po ke rem bang ke EPSLC ta rem po ni tum ta rem po lapu e kengar kong kachar theng ke plang no bang ke ni tum claim dun lo alang li ma tha thek ni polo su jong si khe pan ka ching hom the dun do wa munit lo ta alang li ma tha thek ni polo su sta ma tha the de lo alang li tum thur lap lo EPSLC ta rem lap lo alang li tum ta rem lap lo ke hai ko malo BJP nang hai lap lo consider lo ke opposition party tum ke nu ta hai de lo hamasi bang ke ning hang ling claim lo piniar ni election dam juipen rada tum ka chi song kat ya kam ke bang claim ke de lo hala bang suhur alang li tum le nang thur dun thai the pasonte EPSLC bang troxiner ke ba hai ji mini consider lo che dan dun lo mini che song dun lo mini sita ugali de lo nang thur dun lap lo rem rap lo BJP hai lap lo rada kar ya ka che song son ke kichun ko ke theklong le de lo hala suhur alang li ke chin thong pe si nang thudun lo lit song rong phar ke hai ke alang li chin thong pe si nang thudun lo sala da bang mang hu me mi adim bang ke EPSLC phan isi ka pe rem je phan salang li nang ke thudun ko bang ke dak bang ang thek dak lo ye hala bang sur ni li ta EPSLC pen si thur lo alang li independent nang thudun lo alang li bang ku pi lo dak nang ke claim thu bang ke EPSLC ni li thur thya prang MLA election na hut ke hai PS analong si alang li bang ke hor ok khwai dam lo ada alang li vote ka chi pe long je phan si alang li hot ok khwai dam lo hak lo hot khwai lo la pusi alang li ke claim ta ko dang mai EPSLC tum ke dam tang ni li thu the ko council election nang li aprang MLA hut ke hai PS ko dang ma ke do hadak se mostly alang li concentrate lo hadak se alang li important piece alang li campaign dam lo hadak si claim lo la puson se alang li abang ke nang claim dun lo habang so tang te alang li election thu the pu alang li election thu the pa join si alang li EPSLC ta bang bedet lo organization along se alang li do kop lo tang te ko people lo election through that lagi rara phan ka chubai ka lilang ma alang li election through that regional party anche perem lap lo hala bang sur alang li tum terem lap lo ki hai ke non ki khi bom siam tuliram rong hang tim kar biang long tum se hai dal ale ko pilo ke tu ale ke rat atum ka chi song ake mang akar ia son pleng pe delu lahelo lasinon aku litum lang tu tame non pijar ka chi song pijar ka chesong to alang litum hunger strike alang litum choche jun jesi pen alang litum chesong lo me sen lo lagen litum EPSLC tum ta kham khidu nabe obviously alang litum long dun lo hunger strike ke do seke EPSLC central team tum ta alang litum long dun lo ke support lo gente claim dun lo gente Porsing sar penceng lok ni resika milik pi ka hai pi tum ta dagren sing rong phare ke hai penceng lok Bikram sar angtong sar ta dun lo gente claim dun lo gente alang litum lo ante kupia thesi jir lo apor alang litum aphan police ke ne ku pathemat se kelang amen pen pathemat alang litum aphan ha Guwahati pondel amat si ase kelang ke na ho theklong le de amat hapu Guwahati pondel lo ejo wet bang pondel lo hapu penang le ke hunger strike ci withdraw de lo sida alang litum ke pu ke ko pilo thi tame reng tame epran tame emui tame epran da pedam ji pedam na ladak sini tuma kumlin nang clip nengi mo thilot epran dam joi sita mo porki molong ke to po pu selang litum rat apan than holo bang so ante ko pio po alang litum apan ejo vet government tum ha Guwahati po na mat hapu penang le ke ci withdraw de ko pio po alang litum kan government tum force ta hai ci withdraw no ko force ta hai sita ne pran pedam nang pu selang tum kaning je set ke mati ho jadle force sita alang tum ci withdraw de ning polo sita ci withdraw de lo nona bang ka hunger strike ta cipang ni tu det lo amar rada tum phan bang sentiment great lo itum along le phelang ka du ka we ang ton bang nang chilap lo muk to huk puthan lo ngrada tum ka ning kang lo ning pung lo amasi
kedam alam ta hok lo nang chi ke nang chi lo ke che ke be tu nang chi lo amase ki juda bangke pilo ke plang bangke ili tu marat bangke hem rit me kailo ki aning ke kang aning ke pung pen hem rit me kailo siam hem ta me kai choklo lapen hala ki che ke bia adukan duri sa me kailo da bangke pilo che plang police army tum firing lo amasi la daga bangke karbi amuni bang chilo apu bangoli amuni ta chilo ala so phi bangke ko pilo nang che plang tu bangke IPSLC phansi akoi bangke arwak lo siam tuliram rong hang BJP tu bangke ki putu bangke ni hem me kinang ke kai ke IPSLC atum si minang ke kai usi akoi bangke nang pilok lo si IPSLC tum pulo labang so putha ka bangke ni tum ta karbi tang te karbi pomen pen hunger strike bangke ni tum nang support lo nang dun lo aposi karbi tang te karbi pomen ba sing tum ta nang dun lo party bangke kali lo aposi keja vek hunger strike keja vek ka tiu vek ke lit sang rong phar khai lo alang phan chuning ri lo pulo hun sita me kol tum dulo dia la bang so lam bangke IPSLC tum kali karbi arat lo karbi tang te karbi lo aposi karbi arat ani pung ke dar posi nang lita rara kar ike claim pipe det aposi nang li hamsta me rara tum ani kang ke pung pe bang me ke chok lo lake ko ban ne aparti kali ko bangke nang li putha pu alang li phan chuning ri lo samalang li nar ne kani je ke do putha hai me ne pine media tum na ne along ma social media long ninja ta item ko me ne sitame IPSLC a farman vek abangke apana koi karba vek alam the bangke alang li panong lor pen alang li replies ke no anda thelong le IPSLC tumle me ke kai kali lake karbiarat dake parti alam bangwe karbiarat ani pung ke darsi siam heme ke choklo nasi siam tuliram rong hang ake hais name IPSLC phan arbok nang ne lake karbok pon ke chokche lake nitum hin pen ke che donun thekte nitum hin pen ke che krodun thekte lake ahok kali ku alang li pinial ni sta mining je detlo asila heya puthak dukok oposi IPSLC pen ke dunang ne mo akoi nar wak liji kai farman ke IPSLC tumta claim bom logente kwan si claim na la karbi tang te karbi pu pe pin sita IPSLC song tum kai farman se kar jap lo ke pin kar bang long rat chini logente lit sorong khara ke hai tum long dun de pin sita IPSLC tumta claim logente IPSLC tum claim te det lit sorong kharan si claim chot pasante hadak dun de te kai farman ka che song ke avelu hadak na lo ku ili tum hokon ji tang te IPSLC tum dun logente aprang alang li phansa pudun lo ke asuta talang li ke jape ke phak posi dun de lo non bang dun nang ne ko je khang nang ko din ke lailo lapen IPSLC tum khai farman kwan si claim lo pini karbiang long rat chini siam tuliram rong hang ke japon tim karbiang long BJP government tu dak ili tum khai so long le company phan kipi kwan lo IPSLC tum kirai dun kwan lo ili tum ka pejok dun solar project chiri suri kriner cap dak ili tum karbiang long along le karbiarat along le tribal along le solar project apan kipi siam tuliram rong hang keja government tum kipi kata IPSLC tum si peyok onu pini ha UNO along andam si Italy Rome andam si labang so solar project alum cancel pidam si la solar project piniarni rat along le kachelong thulo kente lapen water list puthak kache song kache dan pen court along kache dan pen case chepe hailo kente lapen kaprek khai farman ta arjap lo kente IPSLC tu ante IPSLC tum khai farman claim kle litsong rong pharanar pahadak dun dete chokche lapuma karbiang long rat ajak tum kamatha alang li keja pikek pikang ki pin pute alang li phan alang li long ta dun po claim dun po alang li phan ka kham khirun ji akinang ali sita kedam tang thek lok lo alang li jamesen po nam ni pisui phak pikek phak lo som thek lok posi IPSLC song ban ki alang li phan apisa sa ban ke long le der lo a hok ban ke long le der lo la hello don marle tum nasi ile tum IPSLC amai pu jai ka thar sar tami lake methang kadu go biara phan pi ke nonta te IPSLC arara bang ke dunang nelu pusi puloke punang kok kedam tang halada kache song ke 80% ke IPSLC amunit side lo ada ke dun kai long ria farman pusi dun lo party lang lepin pusi karbi tang te karbi pusi dun lo sitami halat dak bang ke plan to bang ha ke UK IPSLC panar wak tan lo amat li sangrong para bang ke angho che purundel particularly IPSLC pan karbo ko pochi alang li replies pinenge pot alang li pipe der lo along rat ame lo siam tuliram rong hanga bang ke rat pan pamang hu thapare lo yo IPSLC tum ke
hamrit me kachi ke kachi chok kachi theng kam si ke claim apot latum ke aprang ASDC ason lo il tum pi hailo te sung krung po pu hala bang so lecture bang ke siam tuliram rong hang ang ho bang jok wan lo ning je weret lo ate la bang salam ke karbi tang te karbi pusi pisel siarat dun lo ke aposi li song rong khar la bang ke defense vek ning je vek ning polo same pinyarni alangli la bang so lama bang ke alangli ning je det particularly IPSLC amen enpen IPSLC pan karbo ko bang ke chok che sem tuliram rong hang nang li la bang ke ington vek ning dake karbi tang te karbi dake khailong ria farmansi karbi tang te karbi po amen pensi ka chisong rat aning ti pung ke dar pensi nang li hem bang me ke choklo lake nang li rat akar i ka pe pleng pipe ke claim pipe nang ling thin ke chipi the nang li khailong ri ka ching hon he aposi rat aning ke kang posi nang li hem me ke dutlo lake nili tum pen toy te pin sitami rat aning ke kang ki pung pensi me ke choklo nang li ning che vek ni polo stami pinyar nya stami theglong le det lo bang so jok si mu non puta dun pulo tang te rat aphan sentiment create thura rat aning ke pung ke dar do thura uthor hem rit me ka chi kai ben munit ka chi pithi hal anang deng ta do thu kong na abosi IPSLC aphan a koinar wak thuna usi IPSLC me pujai ka thar sar stami me thang muni ra phan ke chi khang du nang ko taben thi thuna guli phelo army police ari deng pen thi thuna usi chi khang du nang ko das IPSLC tum ke ha ke cheng pen ta pulo gen te IPSLC tum ke non violence che chok char wa wi pin pensi karbiarat thi yok thot thi the pin pensi claim ji pul kente aru ka che chok che theng pen ke ilitum ke dam tang theglong lo ilitum ra ke mang ke ilitum chun che der lo kente pinyani hemprek ka che song hemprek ka pharman ka che song hile kaman pen ta claim el ke karbiat tu anta hemprek long le la pen ke procession ke dam kon lo ka che song ja kong rang pen claim lo public ke tumta SDCR ni claim lo ga sita long le la si ka che chok ka che theng ka charbu akam ke ilitum ington nangji ilitum che chok che theng the pin ing sam jin pen ka che song election ahut ilitum rat a farman karjap karbiang long a farman karjap karbiang long a hempre ka pilong ji kar iatum aphan election ka pe hai si ilitum claim nangji pulke election ka che pe hai ji vote ke jok ke ilitum che song nang le lo na pen ke la ke ing sam jin lo ilitum thi thelo jang je lo ilitum reng dok reng ni pensi aka che song lo la election hotel lo la si ilitum election hosi khailong ria farman ka ching hon khailong ria farman karjap atu phan pe hai nang ko atu masil vote jok nang ko la lo pultang te ilitum ing sam jin pen ka che song ke ilitum aka dia son elected member atum election pen ka hai tu rada farman ki claim ka di hempre ke wan ka i halatum si na pichun pipo usi IPSLC pen ke prosar kong lu kente langdam sinang ilitum organization song pen ka che song ke enopu ke kali mesen lo che song nang po che song lo enopu ilitum pudam une sitame organization song pen ka che song ke la ke isi ke presar cho elected member tum han presaring cho la ke presar ke pichol la jong si elected member tum election pen ke hai tum jong si akhelong ri ka ching hondo aningang thin mesen lote nang claim pipo jong si halat tum jong si khailong ri ka ching hon aningang thin avedet ching hon hedet non siam tuliram rong hang BJP government tum son ching hon hedet lonte ile tum batai pharo batai suri le che song sita ile tum ke mang ke na hak ta lili na pen pleng plek ile tum ing sam jin pen che song ko government tum responsible ha che song re no hat jeng re no hat solokan hang re no hat sarlang re no pusi ile tum hanang ku dang ko na ne du clip ko ile tum che song ko dam ko aborat arni lote dikem ington ko itu make mangga lili ana por itu sam jin pen itu malam nak kre aponon ke suluk soda pun itu cesong nang po buli tu matha tai lo matha pen itu cesong po a government ari deng long ke police army nang toy po suluk soda nang itu cesong po te police army nang toy po guli nang firing po nang apu nang theng po nang pichi po itu ma bangke e prana bangke dambin po itu make manga bangke hok ta lili idam tang da sonang silo gente an ilitum police army nang firing menta ilitum chesong ke bhai ma ilitum hai he bang thom pri bang nang pangjong lu plete nang pichi lu tu prat phun vek ko lage ate ilitum phire du e pranalam do ki pusi thi tame reng tame e pran dam jap tame puyo ka chesong long klam long le pen hadak bang hin gi thom phanang pichi tang lu te hala dak ka phire si prat jap ji nge ilitum ke mang ko na lo le po la si le
ngaposi ilitum organization asong pen kachisong lokke ilitum government maning mesen pote na pichun piji government maning meme khailong ri ka chinghon abe pote lage ilitum na hopta lili khailong ri ka chinghon abe detlo non siam tuliram rong hang khailong ri chinghon he detlo aposi ilitum akemang son anta yang pichun pi pe detlo aposi la son polo tang te ilitum ke chok churi ke chubohong ta ilitum aprandam ji amui dam ji ko ilitum ai khai aphai ke kom puthak pen ilitum akhai ka chepe kom thu akambang ke lem nang nelo abidi ka prek rina akabidi ka prek ke mesen thi yok plot pen ing samjin pen abidi ke ilitum rinang pasi lake ing samjin pen kachesong abidi ke election ahut khailong ria pharman ke claim kar i rat akemang kar i rat akemang ke claim pi kar i atung phan election ka hai hello ing samjin atwar lo apot la si ilitum kar biara tribal rat chetusi ilitum election ke claim kar i hempre ke wan kar i ke che ke be amen longle pata pen kang than voter list pen kang than ke claim kar i atung phan si election pe hai nang pu lahelo ke misen abidi lo pu ipslc pen ran pan piklang lo bente than lo ke mum lo ke lahelo la sikar biarata khailong ria pharman no sika chinghon thi dung do chinghon binong ni takarbi nang takarbi lapen lake karbiang long karbi hawa khaiso hawa apo itum si dape reng do reng pen dulong nangji itum akemang juni pote election hut ipslc long chitunang po ipslc phan vote jok si pe hai nang po haider lo pulo tangte ili tuma kemanga son nang claim pipo nang pichun pipo jong si claim kledet pute alang litum fans name perem tuna posta asat lang na lang mati ho claim jima claim kek mate tema itum asat lang na lang aku regional government atum ke claim ji lage chini lor no ke dam tang ans name litum theklong lo kente karbia dorbar atum ta karbiang long district wan lo kente ipslc tum ta article 244a autonomous state wan lo kente ilitum karbiang long silke perem lap oposi tum long le de loke karbiang long en silke election hut perem dum lap congress wan hai de oposi tum long le de lokente khas hill jainte hills garu hills ke bang pe hai lap posala tum long lok lokente sitame ipslc tum karbiang long en sil farman mulem phi ilitum hempre ka chang aja kong dunai manone phang da dunai posi article 244a constitution india a constitutional long thap thu lokente pinyar ni ilitum hempre long le tik nitum sang se no autonomous state no rest ko itum hang long loke achi hang thek thip chot an silong le det chot loke ikengar kong chap theng seroi aposil tum long le det lokente national party phan ka pe hai ber aposil tum long le det lokente SDCR ni ta autonomous state wanun eder lokto sidame 30 department ke karbiang long autonomous council tum kasola eja kong wan lokente regional party SDC 6 schedule paragraph 3 pen paragraph 3a 6 schedule MNC 30 department ke councilors or sisolai nang pola bangsuk 30 department ka solai aron ke councilors or selam nang po state government tum ke solai dum long le lopu hal bangso ja kong wan lo kente SDC tum ta regional party posi ke wan un lo kente sondak thasin non EPSLC tum ta regional party lo hai helang sitame rat apana kisung ke kape jok dun ason to ulo non hai helang eklem munjia ja kong non chelong lelang sitame BJP government atom solar project rat along le thipen chiri suri krena cap company phan ki pike EPSLC tum si pe jok dun lo kente lai ke tanon power vela power do pute hempek ta wanonji voter list eng thanonji aron do hormu pisi une det po un peklo lapen VGR ta eviction un peklo la hello don marle tum ili tum kinainge ili tum jakong horang peli tum chesong ke ili tum muni thiji ili tum phai ki kom thak pen aku aphai chepe kom kam se ili tum claim thurongji ili tum ke mang ke na hok le deji lasi don marle tum ili tum mun thieba ili tum chelar sina social organization na song pen kache song bang ke itum nili batai batai ta pulo la ke government man ning sen ning khai long ri ka ching hon aning donai hala election ke hai to ansi ilitum kache song alam na arjuji namun thi thekji nang chini thekji ansi nang claim pi thekji anang claim pi thek thip pro to ilitum che song re ban ho li li ja kong rang beli thuri ta bang police army nang toy ponang theng nang jok ponang apon pi thi po ilitum ke munir apai kon binanat la si don marle to ilitum kache song atwar bang ilitum chelar nai kache song abidia bang ilitum chelar nai ilitum kache song nang ji non ke insam jin pen thiok plot pen ilitum democratically ilitum kache song atwar chelar si ilitum election hut ilitum food ke jok pen khailong ria farman ke claim kar i
khailong ria parman ka chesong kar i halatum phansi ilitum ka hainang po lala pultak te ilitum dak mungit kaluk sonji kithiji na hok ta ilitum avelu insam jin pensi ilitum akemang ta chunpo lapen ilitum akisum da chunpo ilitum akisum ta jepeyok longpo ilitum rengdok reng pen ilitum dolong po ilitum phai ta jum jelo thi nang nelo jang nang nelo ilitum halabang si ilitum klem nang po don marlia tu la hello idam tang kias tum ta klem piklo sitame kapen kaprek social organization tum ta klem piklo chesong se punili pupe churu nai chesong lo sitame council kacharia tum mp mla tum khailong ria phan kaching hon ka bider posi chun jeder non kalang tum ta pasam chom kre son si cheplang ja kong bang ke po pason si theklong lo ka chesong bang ke pini ing ar tang lo lasi ilitum chesong po ilitum akemang ilitum kadia son nang ke klem pipe khailong ri kaching hon he hala he tum phan pe hai thu po aku haida te chesong thu po nang klem pipe po aku mo election de la tum phan pe hai po lok ke ilitum auve dam po mu ke yut ke dak ke chiki be tum nang du thip api 80% 70% nang pleng ro api ke ilitum chu hai ta unelo kachesong ta por abelu kachesong adim ta long le deji towar ta tum chejeng long le deji bang nang hong thip ji lasi non ilitum apor ke du aku ilitum insam jin pen kachesong towar si ilitum dam nang po parti pe thimunak po ya tum pulo parti pe thenang ne ahok lo parti pe thenang ne bani ilitum karbi tangte karbi parti pe thenang ne rat pen kachesong na bang ke nili puwer lo government ka chari tum ani angkin mesen nang ji an lo protang te ilitum parti pe chesong si pin sital tum akemang chun jong si rat pen kachesong akemang ason council ka chari tum government ka chari tum nang klem pipe halatum khailong ri ka ching hon ani nang thinabe bulu tangte ilitum rat pen kachesong ke chun chedet tangte halatum pan election perem ni tilu kente jong sili tum akemang chun nai pote perem tilu ke la perem nang bulote parti ne tilu ke lake independent ban ke thur ke ilitum haji ma haye mala talam la la pan convince nai jat le chethan sita muk ke jut ke ilitum rat le chesongoi jat pen le chesongoi sita elected member atum election ke hai tum phasi tum chiki nai halatum sinang pe chun piji halatum phasi ilitum chingki dam nang ji halatum abang anno che warwe lam marek tinte pulote ilitum ha kali le deji ase parti pe the nai padim bang ke lasang deng nang le ro adim bang ke election ha tum han perem nai perem re te chok chelo pang deng sinang le rok lo pulote ke parti bang ke kinang sok parti bang ke ilitum kinang sok lo nasi parti kinang sok puta BJP atum national party tum nang klem pipelo bote regional nang po plonte non amat kang tangkring ke IPSLC lo nasi IPSLC lo ketu nang po pe hai nang po asat lang nang po klem theng ma tek thima asat lang nang po hello don marle to asi ilitum kache sorsa kache guri lam kache pangjar ngai kaduk ka bia bang ke ilitum ing konsi ilitum ing samjin pen kache song atwar itum risi ilitum klem nang hello non eviction lang nam sina PGR se kache song hunger strike ke dua tumta sita minli kemang PGR bang ke bang api bikok si ha irrigation along le chiri phokep halasi eviction ta pe pleng ple eviction pe oi pa ai lo bikok lo social media long theklong lo rong tera dowan ta priar lo pu nam ghor ta pri thai lapen hala ai masjid pipilo ne ta pri thai pu kita mondir bang e pri pe ate kopilo temporary eviction hadang mondir le dolop lote munit karna no chabdong hada ke do tum do thu ko ke bang chet po mu api do thu ko ke lage government along le pulonte lage government office do chonai religion sa phan ka panong avelo ke a dhorom ke lang le de nai akai ke lang le de nai ke eviction ke sita bang mondir bang ke eviction se ate ke monempi nang tum chiwang chu tame dak arnam nang chardom pathe pen chiwang chiwang thura chi du thu ko tame palam lo gente lage sita me dak bang ke ka chi parjang na bang ke PGR eviction nang kok na apot non tong sukut la kapang samje phan pu hala dak pe oi pe ai claim nga hello don marli atum lasi ilitum kachini nei bang ke BJP government ke claim ke loti lage chini lor lo lasi regional party chepe hai nang po ing sam jin pen kachisong atwar la hello po sila si twar che nang po don marli atu kar biang long ratta apanda chuning rilo non MLA election bang ke IPSLC regional party chepe hai nang po itum khailong ria kisung chepe yok nang po rat akar I itum chepe chu nang po la hello lasi kaduk kawe panda chuning rilo ini lam tiket pasi kadom no kadok